Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin i tṣebḥit, d akini di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Anda bɣiɣ ad wen-id-awiɣ kan akka ttṣawra akini, ad twalim amek i tettili la circulation. Attan 7:25 dagi i temdint n Tizi Wezzu. Voilà circulation, akka tettwalim. Iqwan mliḥ la circulation, ilaq yiwen ad iḥader iman-is. Acu ara d-nini kan diɣen, ṭṭlam, ṭṭlam, yella ṭṭlam dagi di temdint n Tizi Wezzu. I tlemmast n temdint, l'éclairage ulac. D acu tura, ad d-tali tafat tṣebḥit ɛla kulli ḥal. Akka tettwalim d akini. Acu ara wen-d-iniɣ kan, ass-akini ad telɛeb la JSK contre l'USMA. Donc ad d-nuɣal s direct lweqt i deg ara telɛeb, i taggara n wass, ɣef 7 ɣir rebɛa. Donc ma tebɣam ad tilim yid-neɣ srid, ad nexdem yiwen en direct. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Xeẓrut amek i ttɣawalent lkiran dakini ṣṣbeḥ-a. Ils font un excès de vitesse incroyable. Il faut faire attention, mi ara yezger yiwen dakini. Et il faut faire vraiment attention parce que ttɣawalen, ttɣawalen akk yimdanen bac ad ɛeddin. Donc voilà, akka tettwalim la circulation bac ad iɛeddi. Ttwaliɣ yiwen yebɣa ad yezger di teqcict dihin, ikukra ad iɛeddi. Voilà, xeẓer amek i ttɣawalen, la circulation automobile, amer lebɣi ad xedmen dakini des ralentisseurs i tlemmast n temdint, axaṭer, bon, deg uzal ttilin les encombrements daki, il n'y a aucun risque, mais ṣṣbeḥ neɣ deg yiḍ, il y a un risque ɣef lɣaci, il y a un risque, donc il faut faire attention. Mi ara tzegrem daki deg ubrid. Nɛawen ad d-nuɣal takit tameddit ɣef winnat. Vraiment, amek i ttɣawal. Vraiment, la circulation automobile tettɣawal bezzaf dakini tṣebḥit. On l'a remarqué, il y a beaucoup de, voilà. Ad nruḥ ad nɛeddi ɣer tama-in. Parce que nettwali ahnat. Donc, le jardin, il est toujours fermé. Malheureusement, il est fermé daymen le jardin. Akka tettwalim. Voilà, voilà, circulation automobile tṣebḥit. Beɛdeɣ sihna, axaṭer llan wid i d-yeqqimen yid-neɣ rrif-nneɣ dihna. Ad nwali akka syakini, la xeẓrut la circulation amek i tleḥḥu dakini. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akka dakini. Ulac anda ara yestasyuni wahina, yestasyuni da. Ça nous dérange un petit peu, mais c'est comme ça. Voilà. Ad nruḥ ad nɛeddi akkin. Ad nɛeddi akka. Ata ujardin daymen yeɣleq. Aql-aken i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Di tṣebḥit, xeẓrut la circulation automobile, amek i ttɣawalen, bac ad tzegreḍ di tama ar tayeḍ, c'est problématique. Voilà. Il y a même un peu d'excès de vitesse dakini. Ma yezger wabɛaḍ, ilaq ad iḥader iman-is mliḥ dakini i temdint n Tizi Wezzu. Tenniḍ le son, il n'est pas bon. Iwa ki le son, il est bon, akkagi? Ha, ini-aɣ-d ma yella le son, il est bon. Voilà. Aql-aken i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Sellem-d, le son, il est bon. Ini-aɣ-d le son. C'est mieux. Eh ben, c'est mieux. C'est parce que yeqwa zzdiḥ n tmacinin dakini, tikeryas, ikumyan, tikeryas, ikumyan akkit, c'est pour ça, le son, il est difficile. Bon, le son, il est bon, akka d-yenna dakini. Donc, nniɣ-awen ass-akini, la JSK ad telɛeb contre l'USMA. Neḍmeɛ ad d-terbeḥ, ad d-tawi agmuḍ lɛali. Donc, ad wen-iniɣ kan ad d-temlilet pendant le direct, ad nwalit lmatch lwaḥid, ad nwalit lmatch lwaḥid, wa nẓer amek ara tɛeddi temlilit, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK, ad terbeḥ le match-ines, match retard, premier match retard, mazal wayeḍ contre l'MCO. Donc timlilit ad d-tili ɣef 7 ɣer rebɛa, donc à 18h45, qqimet-d yid-neɣ i Kabylie News Télévision. Akka tettwalim la circulation, lkiran, lkiran surtout ṣṣbeḥit dakini, twalam amek i ttɣawalen. Faut vraiment faire attention, hein. Surtout les piétons, il faut faire attention, ilaq les ralentisseurs daki. Il faut des ralentisseurs au centre-ville. Pour les piétons, ama deg yiḍ, ama di ṣṣbeḥit mliḥ, ilaq ad ilin des ralentisseurs parce que mulac ḥedd iberdan ad d-yeḍru un problème. Xas yeɛni ḍran déjà les problèmes, il y a des accidents. Voilà. Donc, le célèbre square du 1er novembre, daymen yeɣleq. Malheureusement, daymen yeɣleq. Acḥal ayagi, waḥed n ɛamayen ayagi tura, qrib ɛamayen ideg yeɣleq le jardin-nni. Ur ẓriɣ acuɣef. Voilà. Donc, aql-aɣ newweḍ ar umkan amezwaru i neḥbes. Ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, i srid ara d-ixdem, bɣiɣ kan ad twalim tamdint n Tizi Uzzu di tṣebḥit amek i tella. Tanemmirt-nwen, ar tufat.